Kaunti ya Nyamira ase ward ya Kiabonyoru eyubone gotoka ase bunge yari ya Burabo igomurikete job mangi agotumanya buna umusubati yo mumutakanwa nigagendrete gusaba obokonyi elianyara kwana nyagetari na gokorro kumanwa ase mechande mu bwaterente anasoburoire asatebire buno obutaka nigo bogendrete kumutakono na kumulia maberate yo igasinyiro kwe weni asengencho tabwati besoro bochurwa senchera yobuime naona menyiru mugaka gachagansiriria onura asirire myaka itari meke yarabeire Maega yomongi na Helen Nyakoyo kurua sekenyoro kia Nyanchoka ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabo gosiria omugakoye nigo bugima bwaye bwabete bogokonga mono onyusire trende na bantigete igo naja konyora bokonyi buri buya igo tatigani bende ono nachire gotema asarwarete na kobarwa enda omwaka bwechiri bubere na 15 nemo engana yererete ogotwara chinga kichinkongu asaberega gusinyo gokora egasi enda nkachanka barwa agunde chenero Nyamira rifaro naona begetwe ngakuro wanyu mitienye tatu burende nabetega kubuneka okugoro ikikirerete ko irwa senyagitari Nyamira rifaro tabetega kutabukia okobwenigwa asengencho abure tukibesa cyo gwakana asenyagitari nabeire nande gochanko myukuguru 2017 gochikohera kwabwena kamiri kyara nasabitwe ibintu nare kubekerwa imanya gokongera ndari esikwamia kasabuchi plus ibintu bya kuchibesa nyingi chikambura ngachanka igwa mariyo gotu busayo gukanya ngaichaka noni chibesa chikambura noni gwakana wono namanyire koba ndi kunyara gasi nabongo na gotengeri go gusugura nana gokore nkunyara asichinga kichabono igani gatigire omochokoro oyu asomeirie obokongu mpaka agatabokia esukuru ya sekondari kolende bono nigaremeiro chibesa chokomokonya aende ekos ase bono nigamenyete asobotaka obwere ase nyumba yaye asarekire bono egotwa korwa sekirama nyumba bono menyete gongotwerwa bwati asengura engana yabage gosegeto no mutureti bwensemeyo Nyambega atuya oyote bamba ichanerete obokongwa gwetera abajandikite nyomba tabwati nyomba nokugo narwaete nenda narwarete mwana nabwate sukuru otegwetinye zomokonye nagusaba onde bwensi ori nokugania okuya nabarayi ba kisiasa kumukonya korwaria okogoro na kwagacha enyomba kinyure kende tanyarete tabwati kende yonsi abana bayo nteyo mwenyarete bona bosimba sabale otegwete serikali ya mokonye ne nyumba nkonywe elinda abamintu barororo baruo gusira kuri baraganie asomoyo bubugwanja tali asukubitirire bono abamintu oyo oranje kuri obokonyi gocha asende na bagutumie enambe yiga igere 07 68 46 44 51 igekorete elieta Helen Muranyukuyu kurwa se kaunti ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.